Báiyain ókkol, añára zodi Arkanot táitam bóliyoré aijjó foijjonto kintu ekkán hotá loiyóre añára bicí ferecanit táitam. Kallá kintu dhaki féler, mogor kallar asóle ki maáni? Báiyain, azi añára saiyúm bídiyo ibár mazé kallá kiyóre hoó de yían, kallá hontú aiccé de yían. Ze hotágan zanonnán añára Ruáinggalla bóliyoré boro importanth kiyá, akser añáráttu é sual yíanor zuab di nofarí de étella bóliyoré aziya zanon bicí dorhar. ကျွန်တော် အဲ့ဒီစကားကို စိုက်ပြီးတော့ ပြောတာ။ အကယ်၍ ကုလားဆိုတာ အဓိပ္ပာယ်ကို 100 ရာခိုင်နှုန်း ရခိုင်မှာ 50 ရာခိုင်နှုန်းပဲ မသိနိုင်မယ်။ ကုလား ဘယ်သူ့ကို ပြောတာလဲ။ ကုလား ဘယ်က ရောက်လာတာ။ ကုလား အဓိပ္ပာယ်ကို သိအောင် ကြိုးစားမယ်ဗျာ။ Báiyain, é hotágan zodi añáráttu zainto mone hoódde óile, añáráttu yiánttu 350 bosór foijjonto fissá zaa foribóu. Kallá hon maincóre hoó de yíanoré zainto mone hoódde óile, tóile añára ar kissú nobáfi, e importanth thopik fár mazé báfi sintiyoré zetóto fissá zaigói. Báiyain, Indiyar mazé eén ekkán zaga asé, ziyánoré Tamil Nadu bóliyoré hoó. É Tamil zaga yíanor mazé kintu tinnúa guccí accíl. Uggúar nam óilde Kallá, ar uggúar nam óilde Marabar, ar uggúar nam óilde ki Agamudaiyar. E tinnúa guccí, e tinnúa hándan Tamil Nadur mazé bicí mochúr accíl. Eré bútore kintu añára maáni tuáidde kallar. Báiyain, kallar maáni zodi añára foóila cúruttú lótiyoré kallá haré hoó, yíanor maáni zodi saidde óile kallá hoó de dhaku sur ókkolóre. Úde yían noó, kalláre dhoilla bodhoilla maáni loiyóre huá za. É maáni yían kiyólla diyé dé, é kallá ze hodún manúic accíl Tamil Nadur mazé, ítara bicí sur dhahait ókkol goittó. Ítarar hálot é zobanar mazé eéinlla accíl. Étolla bóliyoré ítararé ki nam dil? Kallá hoiyóre nam dil. Ziyánor maáni sur, dhahait. É nam yían ítarar ham saáiyoré, ítarar zindigi saáiyoré dil diya. Kallá hoiyóre ze hodún manúic accíl, hándan accíl, Tamil Nadur ze ekkán fúana mikká eriya accíl é zobanar mazé, yíanor ate hasé táito diya. Dusára maáni óilde ki laráir bas. 1600 agor zobanar mazé zeén néki Indiyar mazé ze súlor mazé British Empire nuaiyé, yár age lótiyoré é zati íin Tamil Nadur mazé kéti holá, al dal goríyoré solto. Mogor fáñti fáñti kintu tará laráir bas ó accíl, protector ó accíl. Ér bútore protector ze uggúa lofzó use goijjé, zeén néki sóoñlíbolla, íba hoillé hoilé, é zobana íbar mazé baccá accíl. Baccá ze súlor mazé honókkan hamor mazé zaitó, é súlor mazé kintu é guccír ze hodún kallá hoiyóre manúic asé, ítararé kintu faijjar zimma diyoré zaitó. Zeén néki aññí ekkán zagar mazé zai, tuáñra yiánoré sóoñllo, ikká saiyó, éen hoiyóre zaitó. É súlor mazé tará sóoñlito. Étolla bóliyoré taráre protector hoiyóre yó nam estemal goijjé dé. Fáñti fáñti honókkan durgóthona óile tará larái yó goittó. 16ttú 18 sencurir mazé Indiyar ze ekkán zaga asé, aijjó foijjonto yían asé kintu ka, Bijaynagar. Yíanor mazé uggúa empire accíl, ze empire oré Bijaynagar empire bóliyoré hoitó. Tóu tar fore matta íbar fore aróggua óde empire boni aiccé, hókumot boni aiccé, nayek ruler. Tóu é zobana íbar mazé ze súlor mazé militeri ókkol lor, laráir bas ókkol lor, é súlor mazé kintu kallá ze hodún Tamil Nadur manúic óiya, kintu óde militeri ókkol loiyé hamor mazé. Tóu ér bútore bout maincóre kintu puliger ó banaiyé. Báiyain, puliger hoó de yíanor maáni óilde ki, zar zar elakattú ítara ítara thes tulíyoré, é thes íin loiyóre solon. É thes tulíyoré sole de íbaré hoó de ki puliger. Tóile ítarar elakattú óde kallá hoó de manúic iínoré, zati iínoré puliger hoiyóre yó thes loibólla bóliyoré loil. Ziyánoré Tamil bácar mazé Pillai Yakkarar bóliyoré hoó, yáni thes collector. Tóile ze súlor mazé Indiyar mazé Briticor hókumot aiccé, é súlor mazé ére tinnúa guccí hoiyé dé, é tinnúa guccíttú kintu duwá guccí British Empire loiyóre uldha óigiyoi, British ókkol loiyóre uldha óigiyoi. Kallá guccí, Marabar guccí, itará dunúa. Yíanttú bosórottú bosór, bosórottú bosór zaite zaite akír 1799 mazé British loiyóre larái óiye. Kallár hándan edde Marabaror hándane miliyóre British loiyóre larái íba goilló dé yá. Yárfore ze súlor mazé larái óiye, tói tarfor Britice hoitó saádde ki, tuáñra óila de hóraf maincór hodún guccí. Yárfore 1871or mazé itaráre Britice hóraf zati, hóraf hándan hoiyóre ilzam lagai diyé, yáni criminal tribe hoiyóre. Tói yíanttú ammottá Britice óde óde furan hotá uánoré uldha cúru dóijje. Tuáñra tóu óiyolóti Sur ar de dhaku ókkol, Britice ítarar bonnai gorá cúru goijjé. Kiyá Briticore ze sulor mazé hámela goijjé, Britice é sulor mazé báfedde noó kiré itará te hóraf manúic ún, age lótiyóre sur dhahait. Tóile yárfore é hándan ínor uore Britice ókkole fulic dito. Kiyá ítara ki ki gorér yían saibólla bóliyóre. Toi akér yíanttú meénnot goitté goitté ze sulor mazé Indhiyattú Briticor hókumot hótom óigiyoi, é sulor mazé ítarar uore ze uggúa kiriminal act laiggíl, é kiriminal ze uggúa ward accíl tarár matá uottú uçí gílgoi. Ze sulor mazé Indhiyaye azadi faiyé Briticottú 1947-ot, é sulor mazé ítarar matár fuzá yían bílkul háli óigilgoi dé yá. Tóile Briticottú azadi foonor fore é kella ze hodún guccí hándan accíl hoiyí, ítara nizor fuzzíaindóre elóm, kéti hola, politicanor mazé, hár ekkán kamiyabi puzicanor mazé tará foóñsa cúru goijjé. Yáni kella ze hodún hándan hoiyí, é guccíttú fuaindóre elómo forár, két hola goráiyo cíkar, politicanor mazé yó tulér, hár ekkán platformor mazé tarár fuzzíain ókkolóre kabil bana cúru goijjíl. Edún meénnot goríyoré ze sulor mazé tará kamiyabi hásil goijjé, yárfore ítarar zekkán nam accíl, yían bodoli giyói. Ítararé ze uggúa sur dhahait dhakitó kella, íba bodoli giyói. Ya ítarar nam kiyór mazé bodoli giyói? Mukku Lathur. Ze zagar mazé becbák manúic, mastor ókkol, politican ókkol, biznesmen ókkol, oinno oinno bodda bodda puzicanor mazé foóñiccói. Mogor é guccí íbar bútore, é zati íbar bútore kintu úde kella hoiyóre ze hodún maincóre nam dil, kella dhakitó de manúic ín úde Hindu noó. Ére bútore hoggúa dórmor manúic ó accíl. Zen tarár zati nam accíl dé kella, yárfore Mukku Lathur hoiyóre aiccé. É zati íbar bútore kintu úde uggúa zatire kella nohoitó. Ére bútore Kiricán ó accíl, Musúlman ó accíl, Hindu yó accíl. Mogor ki becbák manúic Hindu accíl. Zen taráre kella hoitó dé eriya. Toi ze uggúa kella hoiyóre zati accíl, ítara ekká aksar hala zati accíl. Ítara zat accíl dé hala. Étolla bóliyóre ítara foóila cúrur mazé ítararé zekkán kella hoiyóre nam dil, kella nam yían foóila cúruttu kala hoiyóre ainníl, yáni halattú ainníl diyé. Halattú namor maáni bodolte bodolte kellar mazé foóñiccé, yáni sur dhaku. Tóile ítara zekkán doóinor zaga accíl, é doóinor zagar mazé accíl dé, yáni South Indian. Tóile toi añára buzí faillám dé, kella kiyóre hoó dé yían. Mogor yárfore ki rizen asé dé, ziyánor zoriya kella hoó dé nam yían Bormár mazé foóñiccé dé, yíanoró báiyain ókkol interesting rizen asé. Acá gorim báiyain ókkol onoráttu bídiyo ibá saiyóre knowledge hásil gorí faijjó bóliyóre. Báiyain ókkol, bídiyo zettót lamba ói zargói, onoráttu aññí maf sair, onorálla next part yíanor cómmonde bídiyo ar uggúa banaiyúm bóliyóre. Assalamu alaikum.